الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан программе белгалдергда гӀурбанца хоттаденна цхьацца хаттараш. Цу хаттарашта жоп дала студе венав МагӀалбикера имам Батырнаькъан ИбрахӀим. ИбрахӀим, марша воагӀалва. Маршал да, ассаламу алейкум. АллахӀа беркат долда хьона хьавар. Амин, амин. ИбрахӀим, аз ма яхар, тайп-тайпара хаттараш да вай гӀурбанца хоттаденна хьадехка, юхьанца дӀаволалуш, из гӀурба юхьанца хьадар мишта хиннад, маца хиннад, из белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Эггара хьалха, из гӀурба, из суннат ИбрахӀим пайхамарагара хьадоагӀаш да, عليه السلام. ТӀаккха вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший гӀурба беча хана лоамо кӀай болаш, йоккха ши муӀ йолаш, ши устагӀа бийнаб пайхамара. Цхьа устагӀа бувча хана Мухьаммада тӀера, Мухьаммада дезалашта тӀера ба ер аьнна, цхьан устагӀа урс хьакхад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цул тӀехьагӀа шоллагӀа бола устагӀа урс хьакхад цо, са уммата тӀера хьокх, ший уммата тӀера хьокх аз аьнна, шоллагӀа бола устагӀа урс хьакхад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из ший гӀурба даь ваьлча пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, ИбрахӀим пайхамара, шун даь ИбрахӀима суннат да ер аьннад цо. ТӀаккха из ИбрахӀим пайхамара из хьадоладар мишта хиннад аьлча, Дала цу ИбрахӀим пайхамара гӀанахьа бӀаргадайтад ший воӀа урс хьокхаш, ИсмаӀила. ТӀаккха Дала из ИбрахӀим зувш, цун шийцара гаргало мишта я, из масса бола пайхамараш ма зийнабий Дала, цхьацца балашца, саготонашца. ТӀаккха укх ИбрахӀим пайхамара Дала тӀатесса бала эггара доккхагӀа долаш йолча балашта юкъера бала ба из, воӀа урс хьакха. ХӀана аьлча ший дезалхочунна урс хьакхар доккха хӀама дий из. Дала амар даьд из. ТӀаккха из ИбрахӀима дукха хьежа воӀ хиннав из цунга, из ИсмаӀил. Дала из урс хьакха аьнна амар даь волаш вола. ТӀаккха цу ИбрахӀима гӀанахьа бӀаргадайнад цу ший дезалхочун, ший воӀа ИсмаӀила цо урс хьокхаш. ТӀаккха пайхамара гӀанаш бакъ да, хӀана аьлча пайхамарашка вахьи ихад, гӀанашка гӀолла дани ихад, цхьа дакъа да из. ТӀаккха цу гӀанахьа шийна бӀарга ма дайнге хьай цунна хайнад, из гӀа Даьлагара долга, из гӀа бакъ долга, из Даьлагара вахьи долга хайнад ИбрахӀима, عليه السلام. ТӀаккха ИбрахӀима аьннад ший воӀа ИсмаӀилага: «Ва са воӀ, сона гу хьо гӀанахьа айса хьона урс хьокхаш», — аьнна. ТӀаккха из ма аьллинге хьай ИсмаӀила жоп далар йоах тӀаккха, хӀана аьлча цунна хайнад из пайхамар ма вий, цунна хайнад тӀаккха из гӀа бакъ долга, из гӀа Даьлагара долга. Цигача аьннад цо: «يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين». Ва са да, Дала хьайга яхаш долаш дола амар хьакхоачашде, сабаре волаш, сатохаш волаш со коравоагӀаргва хьона, аьннад цо. ТӀаккха ИбрахӀима, عليه السلام, ший воӀ Ӏо а вилла, урс хьакха аьнна, из де лаьрхӀа волаш, Дала шийга даь долаш дола амар хьакхоачашде аьнна, ший дезалхо Ӏо а вилла, цо урс хьакхача, из ИбрахӀима урс дар йоах, из кхерах техача кхы рикъ йола ах боаккхар, из масал ира дар из йоах. Цкъа Ӏохьакхар цо, из дӀалатанзар из йоах. ШозлагӀа Ӏохьакхар цо, из дӀалатанзар из. КхозлагӀа дӀахьакхар, из цун къамаргех дӀалатанзар из йоах, из ИсмаӀила. ТӀаккха Дала ялсмале чура ка байтар цунна йоах. Дала аьлар цунга йоах: «Ва ИбрахӀим, чӀоагӀа боккха зем бар оаха хьо тӀатессар, хьона тӀатессар. ЧӀоагӀа зийна вар оаха хьо. ЧӀоагӀа сабар деш волаш, цу хӀаман Дала хьайга яхаш долаш дола амар кхоачашдеш, цунна мутӀахьа волаш вера хьо», — аьнна, Дала ИбрахӀима цу ИсмаӀила когаметташка Дала ялсмале чура из ка а байта, гӀурба даьд ИбрахӀим пайхамаро, عليه السلام. ТӀаккха цу хана денз царна хьадоагӀаш, Дала ший Къуръан тӀа вай пайхамара хьа а дийца, вахьйенца царна, Къуръан тӀа хадда латташ долаш дола хӀама да из. ТӀаккха вай товр ма аллара, вай пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, шун даь ИбрахӀима суннат да шоана ер аьнна, цу хана денз царна хьадоагӀаш да, иштта гӀурбан урс хьокхаш, тахан вайна ди хьатӀакхаччалца. Да, со ИбрахӀим. ИбрахӀим, хӀанз цхьан кӀира, ши кӀира яхаш мо, Зулкъаида бутт дӀабоагӀа, тӀаккха Зулхьиджат бутт хьахул, тӀаккха юхьанца хьалхара итт ди кхабар суннат долаш да. ХӀанз из итт ди кхабар, из белгалде вайна, мишта да, мишта хила доагӀа? Уж итт ди чӀоагӀа деза дийцад уж Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Элчано уж деза дувцар совгӀа, Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд уж денош. Дала йоах Къуръан тӀа: «والفجر وليال عشر». Ӏуйра ламаза ханах дув буъ аз, йоах Дала. Цу итт бийсанах дув буъ аз, йоах Дала. ТӀаккха хӀанз вай, масала, Дала лорадолда, вай АллахӀа куц де доаккхац вай. Вай цхьа геттара цхьа хӀама сага белгалде, доказать аргда-кх вай цунна. Де саг гӀерташ хилча, саго ший эггара дукхагӀа дезаш долча хӀаманца дув буъ-кх саго, буъ-аций? ТӀаккха цудухьа Дала шийна гарга эггара деза долаш долча хӀаманашта мара Дала дув биа бац. Цудухьа Дала дув биача, 10 бийсах бийсаш я уж, Зулхьиджата, уж хьалхара 10 бийса. Дала Къуръан тӀа вай ма аллара: «والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر», аьнна, ӀодоагӀа из Къуръан аят. Ӏуйра ламаза ханах дув буъ аз, йоах Дала. Со 10 бийсанах дув буъ аз, йоах Дала. ТӀаккха «والشفع والوتر». Цхьана долаш долча хӀамах дув буъ аз, шин хӀамах дув буъ аз, йоах Дала. Къаьстача хӀамах дув буъ аз. Из фу яхаш да аьлча, чётный число дув буъ аз, йоах Дала, нечётный число дув буъ аз, йоах Дала. ТӀаккха из масал чӀоагӀа деза да, Дала ший Къуръан тӀа дув биа долаш дола, Дала Къуръан тӀа хьоахаяьй уж 10 бийса цу гӀурбан. ТӀаккха пайхамара воӀ цу гӀурбан беттах. Цу пайхамара воӀ, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунах лаьца дукха хьадисаш даьхкад Элчангара. Из мел деза да, уж 10 бийса, цу 10 дийнахьа саго даь долаш дола Ӏибадат мел деза да. ТӀаккха пайхамара йоах: «ما من أيام العمل الصالح فيها أفضل أحب إلى الله من هذه الأيام». Далла гарга эггара Далла дукхагӀа дезаш Ӏамал ма яц, аьннад Даьла Элчано. Цу 10 дийнахьа, цу 10 дийнахьа, 10 бийсан яь йолаш йолча Ӏамал миссел Далла дукхагӀа езаш Ӏамал ма яц, аьлар пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «قيل يا رسول الله», ва Даьла Элча, аьлар цхьан саго: «ولا الجهاد في سبيل الله», Даьла наькъа тӀа даь гӀазот а деций? Из ма аьннадий Элчано, аьлар йоах: «ولا الجهاد في سبيل الله», Даьла наькъа тӀа даь гӀазот дац, аьлар йоах. Из масал чӀоагӀа цу 10 бийсан хьадаь долаш дола Ӏамал, Ӏибадат Даьла наькъа тӀа даь долаш долча гӀазотал дезагӀа да, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цхьабакъда пайхамар цу гӀазота юкъера ваьккхав, хӀана аьлча цунца нийслуш хӀама дац цхьаккха, аьнна, пайхамар из юкъера ваьккхав. «إلا من خرج بماله ونفسه», ший дегӀацеи, ший рузкъанцеи араваьнна, гӀазот мел воацар, царех цхьа хӀама юха чу ца денар. Цхьа хӀама юха чу ца денар. Юха ше чу ца вена, е цунах Даьла наькъа тӀа ше арадаьккха долаш дола хӀама юха чу ца денар, из мел воацар. ХӀана аьлча цунга кхоачаш долаш хӀама дац, из эггара везагӀа вар ва. Цудухьа пайхамара вешта даь долаш дола гӀазот, дӀа а ваха гӀазот даь, юха чу вар, да, из цул кхы меттел дезагӀа да, аьннад Даьла Элчано, цу 10 бийсан саго хьаяь йолаш йола Ӏамал, Ӏибадат. ТӀаккха из 10 бийсан, цу 10 бийсан юкъе доагӀаш да Ӏарафат ди. Из Ӏарафат ди, да, хьажой Ӏарафате совцаш долаш дола ди да-кх из. Да, из Ӏарафат мел пайхамара, из Ӏарафат ший цига латтар, из мел пайхамара деза дийцад аьлча, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «الحج عرفة», аьннад Даьла Элчано. Из деррига хьажол Ӏарафат да. ТӀаккха эггара йоккха йолаш рукн я из, من أركان الحج, хьажола эггара йоккха йолаш йолча рукнех, рукн я из Ӏарафате латтар. Цудухьа пайхамара из деррига хьажол Ӏарафат да хьона, аьннад. Из масал чӀоагӀа деза да цу Ӏарафате латтар, из масал йоккха рукн я из цу хьажола. Из Ӏарафат ди къаьстта марха кхабар суннат да. Из Ӏарафат ди, хӀана аьлча цу 10 бийсан саго моллагӀа йолаш йола дика Ӏамал саго йича, марха кхабар дале, вай тхьовра ма аллара, е сагӀийна хӀама далар дале, е Даьла хьоахавар дале, моллагӀа саго хьадаь долаш дола дика хӀама, Даьла наькъа тӀа гӀазот деш саг латтарал дезагӀа да, Далла дукхагӀа дезаш да саго цу 10 бийсан яь моллагӀа дика Ӏамал, Даьла раьза волаш, Даьла, Даьла Элчано хьийха йолаш йола Ӏамал цу 10 бийсан саго йича, из масал чӀоагӀа маьл болаш да. Цхьабакъда гӀазот вай юкъера ваьккхар-кх вай, ший дегӀацеи, ший рузкъанцеи араваьннар мел воацар, аьнна. А къаьстта хӀана, цу 10 бийсан ма дий из моллагӀа дика, а къаьстта из Ӏарафат ди кхабар пайхамара къоастадаьд, Ӏалайхи ссалату вассалам. Элчано аьннад, из Ӏарафат ди марха кхаьба вар ва саг, Дала дӀадахача шера мел цо даь долаш долча къиношта гешт дергда цунна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из масал чӀоагӀа деза да из Ӏарафат ди кхабар. ТӀаккха из Ӏарафат ди, пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу Ӏарафат дийнахьа масал Дала жожагӀатенах лай хьалхабуташ ди дац, аьннад Даьла Элчано. ТӀаккха из Ӏарафат ди да, тӀаккха цул тӀехьагӀа гӀурбан урс хьокх вай, иттлагӀа долаш долча дийнахьа. ТӀаккха из гӀурбан урс хьокхаш деш долаш дола Ӏийд, из Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд. ХӀана аьлча Дала доккхагӀа долаш дола хьажол да ди аьнна Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд из. Е мархий Ӏийд-м Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд дац. А е вай дувцаш долаш дола, е гӀурбан Ӏийд Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд. ТӀаккха уж белгалдаь деношкахь оаш Даьла хьоахавергволаш аьнна яхаш дола фуд, цу тӀехьа тӀадоагӀаш дола кхоъ, أيام التشريق الثلاث да уж, кхоъ ташрикъ денош да уж. ТӀаккха хӀана аьлча цу кхаь дийнахьа, хьалхарча гӀурбан дийнахьа, цу кхаь дийнахьа гӀурбан урс хьакха мегаргда. ТӀаккха хӀама дуаш, хӀама молаш, Даьла хьехавеш долаш дола денош да уж. Цудухьа из масал чӀоагӀа деза да, уж 10 ди а, тӀаккха къаьстта цу юкъе доагӀаш дола Ӏарафат ди а, тӀаккха цул тӀехьагӀа гӀурбан ди а, цунна тӀехьа тӀадоагӀаш дола уж кхо ди, уж деза да. ХӀанз из гӀурбан дувцаш да хьайба, аьнна, хьоахадаь долаш яхац, ИбрахӀим. Нах чӀоагӀа сутара хул-кх хӀанз из ха хьагарга йоагӀаш. Из гӀурбан дувцаш дола хӀама мишта хила деза, ма бес мишта хила деза, Ӏайпа ма доацаш хила деза аьнна. ХӀанз из белгалде вайна, из хьайба мишта хила доагӀа аьнна. Дувцаш дола. Цу хьайбашкахьа цхьа долаш дола хӀамаш хул, Ӏаламнаха юкъе къовсаме долаш. Да, е хьайба мегаргда, е хьайба мегаргдац аьнна къовсаме долаш хаттараш хул. Цхьабакъда иштта хӀаьта лоацца аргда вай цунах. ХӀанз, масала, имам ШафиӀий мазхӀаба хьаийцача, имам ШафиӀий мазхӀабагӀа доаханагӀеи, гамажагӀеи, газацеи, устагӀацеи, инкалацеи, цунца гӀурба де мегаш да. Царца мара гӀурба де мегаргдац, масала, имам ШафиӀий мазхӀабах. Котам йийнай аьнна, цунах гӀурба хургдац. Цудухьа доаханаш а, инкалаш а, цунах хила деза деш долаш дола гӀурба. Но гамаш цу чу йоагӀа, вай яхача тайпара, газа а цу чу йоагӀаш я. ТӀаккха гӀурбан буж болаш бола устагӀа цхьа шу даьнна шоллагӀча шера чу бенна хила беза из. ТӀаккха цига чу Ӏаламнах ба, ялх бутт баьнна хилча мегаш ба яхаш. Цхьа ший дакъа да устагӀий, кхувш, сиха кхера долаш. Цудухьа ялх бутт баьлча мегаш ба яхаш Ӏаламнах ба, имам ШафиӀий мазхӀабах шу даьнна шоллагӀча шера чу бенна хила беза. Газа ши шу даьнна кхоалагӀча шера чу енна хила еза. ХӀана аьлча газа хӀана къоастаяьй аьлча, да бежаний дулх моргге мара дулх хьалдиза Дала цох газа, хӀа, ши шу даьнна кхоалагӀча шера чу енна хила еза. Бежана а ши шу даьнна кхоалагӀча шера чу денна хила деза. ТӀаккха иштта сакхатех, цун дулх эшадеш долаш долча сакхатех цӀена хила деза из хьайба. Масала, гирз даьнна хила мегаргдац из хьайба. Масала, геттара гӀийла хила мегаргдац из. Да, Ӏодийжа дала доалаш, гӀийла хила мегаргдац из. ТӀаккха бӀаргса са дайна хила мегаргдац из. БӀаргса са дайна хила мегаргдац из. Геттара аста хила мегаргдац из. Да, хьайбашта тӀехьа дусаш аста хила мегаргдац, цхьабакъда кӀезига аста хиннад аьнна новкъа дац, цхьабакъда белгала аста хила мегаргдац из. ТӀаккха цо даьӀа хиннад аьнна новкъа дац из. ДаьӀа хиннад аьнна. Кастрированный оал-кх вай цунах. ДаьӀа хиннад аьнна новкъа дац из. Пхьор хила мегаргдац из. Нагахьа санна кхал бежан дувш хилча, из пхьор хила мегаргдац. Масала, етт буй, е кхал устагӀа буй, пхьор хила мегаргдац из. Ала. Иштта да-кх цунах пайхамаро белгалдаь долаш дола сакхаташ, хила йиш йоацаш долаш дола сакхаташ, иштта да. Дулх эшадеш долаш дола хӀама. ТӀаккха имам ШафиӀий мазхӀабах мел кӀезига яьккха яле, цун лергех дале, кусок яьккха яле, мел кӀезига яьккха яле мегаргдац имам ШафиӀий мазхӀабах. ТӀаккха хӀанз масала, ког масала хӀама из деш да из, ший долаш доагӀаш тайпа да из, цхьабакъда Ӏотехача хана сов чӀоагӀа дӀаэза, хьаэза цун ког кегбича, машина тӀара Ӏодоаккхаш ког кегбаь бале, тӀаккха пайдана дац из. ТӀаккха лерг хоаддаь дале новкъа дац. Имам ШафиӀий мазхӀабах лерг хоаддаь дале новкъа дац кусок ца яьккхача. Цхьабакъда цу лерга кусок яьккха хилча, иштта цкъа кхаллал боарам яьккха хилча мегаргда яхаш Ӏаламнах ба. Е гаьнара дӀатӀахьежача, иштта хоалуш деце мегаргда яхаш Ӏаламнах ба. КхоалагӀа долаш дола дакъа юхе диса дале мегаргда яхаш Ӏаламнах ба. Цхьабакъда имам ШафиӀий мазхӀабах тулжагӀа дар малагӀа да, цхьаккха тайпара цу тӀехьа сакхат ца хилар да. ТӀаккха аз аргда да аз мехкахошка, дехар дергда аз, малагӀа дар да аз аьлча, хӀана аьлча шарӀа цхьа а ма муш доагӀа из гӀурба. ТӀаккха гӀурба чӀоагӀа деза Ӏибадат да из. ХӀана аьлча пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад ший йоӀ ФатӀиматага: «Ва ФатӀима, из Ӏайха гӀурбан урс хьокхаш долаш долча хьайбах бӀарахьежалахь, эггара хьалха цунна Ӏобувш болаш бола цӀий тӀадам хьона тӀера къинош Ӏодоахаш да хьона», аьннад. ТӀаккха вай тхьовра ма аллара, Дала Къуръан тӀа хьоахадаь ма дий из, ИбрахӀим-пайхамара суннат ма дий из, чӀоагӀа деза Ӏибадат да из. ХӀана аьлча лакха волча Дала Къуръан тӀа йоах, Даьлага кхачац шоана, йоах Дала. Цун дулхаш а, цу тӀера цӀокаш а, цун цӀийнаш а Даьлага кхоачац, йоах. Даьлага кхоачаш дар фу да? Шо Даьлах кхерар да. Цудухьа саго хьадеш дола гӀурба Ӏибадат да из гӀурба. Цох ваша-вашаш, цунца лоархӀам болаш, из лерхӀаме долаш, ший доагӀача тайпара. Да, дукха нах ба вайна, цӀагӀа вижа а уллаш, ай, цига бойне хьадергдар из-м яхаш, дукха нах ба вайна. Цу тайпара ма хила, цу Ӏибадатаца, цу Ӏибадатаца лерхӀаме хила. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа йоах: «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Уж Даьла белгалонаш езъяр Даьлах кхерар да из, йоах. Уж белгалонаш, хӀана, Даьла белгалонаш я уж, гӀурба, рузба, вай деш долаш дола, вай деш дола ламазаш, масса долаш дола азан, икъамат, Даьла белгалонаш я уж. ТӀаккха уж белгалонаш езъе, йоах Дала. Уж езъеш волаш вола саг, «ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب», Даьлах кхерар да из, йоах. Даьлах кхерар белгало я из, уж белгалонаш саго езъяр. Цудухьа из гӀурба деза де деза цо. ТӀаккха ший дӀабувш бола устагӀа мегаргбар ер-м, ай, цхьа фуннагӀа даьча, вож Ӏаламсаго фуннагӀа дар аьннадар, цо аьлча мегаргдар ер-м ца яхаш, тахан нагахьа санна из хьайба, цӀена долаш, сакхатех цӀена долаш дола хьайба дӀадийча, укх лаьттан букъа тӀа мел болаш болча Ӏаламнаха яхар кхоачашдаь хул саг. Хул да. Цхьабакъда нагахьа санна цо дегӀаца сакхат долаш дола хьайба цо дийча, укх Ӏаламнаха яхар из кхоачашдаь ваьнна вале, укх Ӏаламнаха яхар кхоачашдаь валац. Цудухьа цу къовсама юкъера хьааравалар хул цун, тешаме хул цун, цӀена хул цун. Цудухьа аз ях мехкахошка, ях аз, шоаш хьаэцаш долаш дола хьайба, да, шоаш ийца баьнна, чу ма дехьенгахь телефон тоха хилий. Ай, иштта кӀезига кусок яьккха дар ер, мегаргдий ер. Ай, иштта пхьор хиннад ер, мегаргдий ер, яхаш дукха телефонаш етт наха. Цудухьа ях аз мехкахошка, оаш деш долаш дола гӀурба доагӀача тайпара де. ХӀана аьлча шарӀа цхьа а ма деш мичад из. ДукхагӀа цӀий мел мохкадар, цӀий мохкадар дезагӀа да цу дийнахьа. ТӀаккха чӀоагӀа деза Ӏибадат да из, лерхӀаме Ӏибадат да из, лерхӀам болаш цу Ӏибадата тӀаоарда аз нах. ХӀанз ма яхий, ИбрахӀим, из вай мехка дукха вахийтар ШафиӀий мазхӀаб да-кх. Да, да. Ший низ ма кхоачча, цу ШафиӀий мазхӀаба яхача беса дӀавахача дика тулжагӀа да. ТулжагӀа да. ТулжагӀа да. Вай варг воацача, моти нийсъелча ши да. Бала. Раьза хилва, ИбрахӀим. ИбрахӀим, хӀанз лоаца цхьаькха белгалдеш гӀулакх дар сона, из гӀурба хьанна тӀа да аьнна, из гӀурба дар. ГӀурба, нагахьа санна веннача сага тӀера гӀурба дар суннат дац. Цунах маьл хургбац. ГӀурба дар веннача сага тӀера суннат да, цо васкет даь хуле. ТӀаккха фарз ма дий цунна васкет кхоачашдар. Цу хана цу гӀурба леш волча саго, сона тӀера гӀурба делаш аьнна, цо васкет даь дале, цунна тӀера гӀурба дергда. А нагахьа санна цо васкет даь деце, цунна тӀера гӀурба дар суннат дац, маьл болаш хӀама дац из, доагӀаш дац бусалба динагахьа. Цхьабакъда, из гӀурба деш вар малув цӀен-да, цу цӀен-дас, цо шийна тӀера из хьадаьчул тӀехьагӀа, цу берригача цӀен ахӀлоша даьча санна маьл хул из. Массане даьр санна, хӀаране чу устагӀа бувш, хӀаране чу из даьча санна маьл хул цунна. Цо напагӀа лоаттадеш да бувш. ХӀа, напагӀа, цӀагӀа напагӀа лоаттадеш вар. ЦӀен-да вий, цо шийна тӀера хьадича, массанена тӀера дерг хул из. А вай цхьацца къамаьлаш дувц иштта, дезалхочун наха хьалха йоацаш йола кхалсага тӀехьа де деза аьннад, да, масала, дегӀаца хьалха йоацаш йола кхалсага тӀера де аьннад, из бух болаш хӀама дац шарӀан чу, цу тайпара хӀама дац шарӀан чу. ХӀана аьлча дезалхочох кхийна йолаш йола кхалсага тӀера де деза из яхаш шарӀан чу хӀама дац. Нагахьа санна цӀен-дас из хьадеча, дезалхочун наха кхийначунна а, маӀачунна а, кхалчунна а, масса болаш болаш, из пайхамара суннат кхоачашдаьргаш ба. Цудухьа цу тайпара хӀама, кхетам болаш дола хӀама, дезалхочун наха кхийна йоацача кхалсага тӀера из де деза яхаш дола хӀама, цу тайпара кхетам шарӀан чу бац. ТӀаккха из гӀурба даь долаш хӀаманах цхьацца тӀера цӀийнаш, цунах Ӏодаха долаш дола цӀий цхьацца хӀамаш леладу наха. Цунах Ӏодаха долаш дола цӀий, из цӀий цхьа священный долаш санна, из цӀий цхьа деза цӀий долаш санна, цу цӀийнах е дарба доалац, из цӀий е дарбан дац, из цӀий малар хьарам да. ХӀана аьлча, лакха волча Дала Къуръан тӀа йоах, Дала хьарам даьд шоана, хьакха хьарам яьй шоана, Ӏододаш долаш дола цӀий хьарам даьд шоана, йоах Дала Къуръан тӀа. Из цӀий нажас да, из цӀий хьарам да, из цӀий мела мегаргдац, из цӀий дегӀах хьекха мегаргдац, из цӀий е дарбан дац. Цу тайпара цхьацца хӀамаш я, Ӏовдал долаш дола хӀамаш я леладу вай наькъа наха. ТӀаккха вай тхьовра ма аллара, цӀагӀара фусам-дас шийна тӀера из хьадича, массанена тӀера гӀурба дергва из ала. Да, дас хой, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, хӀанз из гӀурба деш, де воагӀаш вола саго лораде малагӀа хӀама доагӀа аьнна, из белгалде вайна, хӀана аьлча аз мехка нах хетташ нийсхо яр, царна тӀера гӀурба де воагӀар со, юххьанца фу теркал де деза аз, малагӀа хӀама лораде деза аз аьнна. Эггара хьалха цу саго лораде дезаш дола хӀама фуд аьлча, из гӀурбан итте дӀадоладелча, шийна тӀера мара ца яккхар а, чо ца баккхар а суннат да цунна. ТӀаккха гӀурба даь ваьлча, 10 дийнахьа чу венкахьа из цӀено ергья цо, а вешта цу 10 дийнахьа из гӀурба деш долаш вола, цу 10 дийнахьа цунна тӀа шийна тӀера, ший дегӀа тӀера мара ца яккхар а, чо ца баккхар суннат да, из гӀурба де безам болаш волча сага тӀа. Цо. Цхьабакъда нагахьа санна, масала, цо из вицвенна даь дале, е цо вешта ховшшехь цо из мос яьккхай, или гӀурбан эшам хулаш е, гӀурба кӀезига луш е хӀама дац цунна. Цхьабакъда суннат дар из да цунна. ТӀаккха цхьаькха из гӀурбан дӀадужаш долаш дола хьайба, хӀанз вай, масала, дукхача наьха хаттар да из, цо де дезаш дола хӀама да-кх из гӀурба деш волча саго. ТӀаккха вай цӀи тӀа тох вай, масала, устагӀа бале, е бежан дале, укхунна гӀурба дергда ма да аз аьле, цӀи тӀа тох вай. Цо цӀи тӀа теха из нагахьа санна дале, цунна тӀера хӀама даа мегаргдац цо. Деррига сагӀийна дӀадала деза цо из. Е, масала, базар тӀа хьавза, устагӀа эца дале, бежан эца дале, цо йоах, ер са гӀурба да. Цу тӀера даа мегаргдац цо, деррига сагӀийна дӀадала деза цо. А вешта дӀаваха, масала, гӀурбан беза цунна аьнна, устагӀа ийцаб цо, е бежан ийцад цо, цу тӀера даар суннат да, маьл хургба цунна Дала аьннадар. Уж хӀамаш да цо лораде дезар, Ахьмад. ХӀанз из цхьаькха, хӀанз нийсхо кхы хаттар, гӀурбеи Ӏакъдеи цхьана де воагӀар со, шаккхе хьахургдий са аьнна. Имам ШафиӀий мазхӀабагӀа, имам Малика мазхӀабагӀа мегаргдац из. ЦаӀ мара хургдац, е гӀурба хургда, е Ӏакъд хургда. Цхьабакъда мегаргда яхаш Ӏаламнах ба, Абу Хьанифат мазхӀабагӀа а, кхы цхьацца Ӏаламнах ба из мегаргда яхаш. Цхьабакъда имам ШафиӀий мазхӀабагӀа, имам Малика мазхӀабагӀа мегаргдац. ХӀана аьлча из хӀара долаш дола хӀама, цхьа хӀама ловш хӀама да из, йоах цар. Цхьа хӀама ловш долаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча гӀурбан ловш дар ший хӀама да, Ӏакъда ловш дар ший хӀама да. А гӀурбан ловш долаш дола хӀама фу да, хӀана аьлча пайхамара даь долаш дола гӀурба суннат кхоачашде лар да, цига иштта ловш дар, укхаза ловш дар фу да, дезалхо иман чу кхувргволаш ловш да укхазара да. ТӀаккха хӀара долаш дола Ӏибадат ший-ший лар долаш да, из йоах цар, имам ШафиӀий мазхӀабо, Малики мазхӀабо. Цудухьа из шаккхе къастаде деза из йоах. А цхьабакъда цар вож вай яхача тайпара вокх мненеш фу йоах, цар йоах, из цӀий мохк дар ма дий из, йоах, укхаза цӀий мохк дар да йоах, цига цӀий мохк дар да йоах. Къоастам болаш хӀама дац царна юкъе аьнна цу Ӏаламнаха. Цхьабакъда имам ШафиӀий мазхӀабагӀа, имам Малики мазхӀабагӀа цаӀ мара хургдац. Да, сой, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, хӀанз цхьаькха нийсхо, гӀурба де вола саг, декъар доаккх цо, е декъар доаллаш ва ший наха дӀадодеш. Из гӀурба де йиш йий цун, де доагӀий цун? Цо эггара хьалха де дезар фуд, наьха декхар дӀадала деза цо. ХӀана аьлча толашагӀдар, нийсагӀдар, бусалба дино яхар, цун толашагӀдар фуд, хӀара миноте, хӀара секунде ший фоарт декхарах ӀоцӀенъяр, из толашагӀдар да цун. Цхьабакъда цхьа хул масала, цхьа декхар цхьа геттара сагот дӀа ца дехаш хул хала тарло. ТӀаккха цхьа кӀезига декхар дӀадала аьттув болаш хул. Цо гӀурба дича, суннат кхоачашдаьрг хургва из, Дала аьннадале. Цо из цӀий мохк дича маьл хургба цун. Цхьабакъда хьалха вай аргдар фуд цунга. ГӀурба дар суннат да, декхар дӀадалар, наьха декхар ма дий из. ГӀурба ца деш саг венначул тӀехьагӀа цунга хоаттам хургбац, цхьабакъда декхар тӀадоагӀаш из волча хоаттам хургба цунга. Из декхар хьадаьккха, гӀурба де аьнна, нахагара ахча даьккха гӀурба дар? Эшаш хӀама дац. Эшаш хӀама дац. Нахагара декхар даьккха гӀурба де воалл со яхар, из эшаш хӀама дац. Даьла сов, ИбрахӀим, баркал. ИбрахӀим, вай программа чакхйоалача тӀехьара, хӀанз гӀурбан бутт бий вайна хьахулаш. Нахага кхайкхаро деш фу дар программа дӀаерзадеш? Я Ӏунар, аз чӀоагӀа вай мехкахошка дехар дергдолаш дола хӀама малагӀа да аьлча, чӀоагӀа еза ха а ма йий вайна, беркате ха а ма йий вайна хьатӀайоагӀаш яр. Вай вӀаший барт хилар а, вӀаший вай цхьоагӀо хилар а, вӀаший вай мегаш хилар а, вӀаший вай дезаш хилар а. Дукха чӀоагӀа чоалхане хьал латт вайна наькъашта, машенашца хулаш зуламаш, нах боабеш, дукха зуламаш латт вайна. Цу зуламех вай лорадалар а, Дала ший зенах, зуламах лорадолда вай, Дала ший гӀурба къоабал долда вай, ИбрахӀим пайхамара санна, вай пайхамара санна дар Дала ший къоабал долда вай гӀурба, аз аргда-кх аз. Даьла сов, ИбрахӀим, баркал хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва. Амин, амин. Массанена. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доаккхаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вай. Лакха волча АллахӀа вай гӀурба къоабал долда, вай хьажцӀа болаш бола наьха хьажол къоабал долда. АллахӀа маьрша цӀена тохалба уж. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.